Orutindo rwa Katete Karugagama rurimu nirugyenda rwagyenda. Reeba ebiti reeba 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 na naku naku reeba reeba wakireeba? Abatuura nibagira ngu gavumenti ku eraakyererwe kutaha omu nshonga zaabo, bo beehaireyo kwombeka orutindo rw'ebyoma ahabwabo kugira ngu baruhire. Itwe twine twine puraani y'okugira ngu gavumenti ku erikukyerererwa, itwe nk'abantu twesoroozemu esente tugure ebyoma. Twine ekyoma ekintu kyagwire ahansi kuriya, nitwenda kuteekayo ebyoma tukabyemereza kuruga ahansi omu maizi bikiimuka biti, tukateekayo ezi ni sapoti tukareega omu rubaju kugira ngu aga amaizi gagume gareetwe omu rubaju gakugyenda. So kitakubaasa kutwara poruzi twataire ahansi then tukaara ebyoma ahaiguru n'amabaati. Abatuura bakwataniise n'abeebembezi ba Mbarara City Council beshorozamu sente ez'okushara oruguuto. Mujuni David ow'ebyokwerinda omuri Karugangama Cell naagira ngu abantu nibaitirwa aha muhanda ahabw'omwirima. Obuzibu obu twine nk'omuhanda ogu mwatandika kukora erizooba n'abantu kwitirwaho n'okukwatirwaho abakazi bakabahamba bakabaiha obusimu bwabo abantu bakabacumatagura ebitsyo bwona mbwenu n'obuzibu bw'amaani niyo challenge ei twine aha muhanda ogu so that's why nikyo tutaire omuranga twenda gavumenti erugeyo etukwiyaringe omuhanda ogu eteme ebishaka ebiriho ahabw'okuba abashuma nibo bakwesereka. Mujuni naagira ngu haihi buri izooba nibanigiraho ninga nibaregiraho omuntu ahabw'omwirima oguriho. Aho nk'oku naabagambira enyimaho kibire kyarengire munonga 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 biri haihi buri izooba nohurira ngu baregiraho omuntu. Hoo enduuru tuhuurira enduuru wuuwuuwu hati orikureeba ahantu hari hari ahansi munonga. Adam Abbas, kansara asingire ahabwa Kakoba, yashaba abantu ba Karugangama hamwe na Kakoba kukwatanisa n'abeebembezi ba Mbarara City kureebuka ngu baabahwera omu by'entunguuka. Nashaba enshonga emwe, turwane munonga tukwatanise na gavumenti eshaaha egi eyebembeirwe Omwami Bonny Tashobya Karusya, Omuzahuuzi waitu, tukwatanise nabo, tukwatanise na meeya, abo abashaho abariyo nibakora omurimo tubaheereze support, tubahe advice babaase kutereeza orukuuto oru. Bonny Tashobya, Sipiika wa Mbarara City yashoboorora ngu kanso ya Mbarara City eriyo neekora aha nshonga ezi kandi enshonga ezi bakajanjurira Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Gwambuka guza omuri Kakoba mbwenu nikimanyisa ngu n'emihanda ebiri ogu guruga omuri Katete Kanyeite gukaza omuri Kakoba ahu aha Dayare mbwenu omuhanda guriyo guri kubi kandi orutindo niyo nshonga. Ijo tukagira owa purezidenti twamweshengyereza twateera ahansi Kakyebezi yaateera enduuru n'abandi yaaturaganisa okukora orutindo oru. Tashobya naagira ngu okushara emihanda nikireetaho entunguuka omu mwanya, nikyo kibagyemesereize kukora aha ruguuto oru. Ku turikukora ezi connections niziyamba kunu hariyo amashomero ka Rugangama hariyo agandi omuri Kakoba hariyo Bishop Stuart University abaana ba university boona nibaba bari kunu omuri Karugangama hostels ziriyo so tugire ngu reka tukore connection egi okuhakora tukahika aha muhanda aha rutindo na nakwo tukagaruka tukaza Kakoba tukashara. Abataka basiima kanso ya Mbarara City ahabw'okubahweraho bakashara omuhanda ahabw'oburungi n'eby'okwerinda omu kyanga kyabo. Ahabwa Tayari Western, Susan Alinomukisa omuri Mbarara. So niho tuze ngu ka tureete ebi ebyoma kyaza kibe kigumire kitarikubaasa kuba nk'eki ekiti.